Jatano napsuko tinini katal video norok bai hai malai mani belai harapangka norok ana logi tai ana support kai jungla bangai je subscribe kai jagi roko ana kai jungla bangai bai pila bai marbo priano tinini salangka kakama sal tamningkai je screen of photo nok tongmani hani kokoi santuno bo sangsarno yakar thangmani sal tinin chimino surungo bo sangsarno yakar thangmani taitamo khaijinasa sangsarno se yakar thangangkai sungbo jotno khamlaijak bo sangsarno yakarmani 3 bosor hai wngkha sangsarno yakar thangkako bono sung jotono muitumanui tinini sal jora ayo khamjak jotono to dilise muituman tongo bono tai bini ama baabsungo bono muitumani khamlaijak tinini hai salo belai khe imang haike riklang thangkha bo sangsarno yakarui klang thangkha sungno imang haike pura riklangkha bo sungno yakarui imang haike riklang thangkha amsuk sraini simi tonghaimani ek dui bosor pura bono mangsa muituman tonglaisio jotono khamlaijak jotono bono muitumanui bo thaimani salo wngkhaino muitumano jotono hamsungni sinai tinin video norokno kisasa ani kokoi santunani update dui remase hambai jotono video no paipilai naitongmo bangai।